a revisar cómo hacer el cambio de clave de un candado Deuter TSA. TSA es nomenclatura para decir que este candado puede ser abierto por los agentes de seguridad de un aeropuerto. Tiene una llave especial para abrirlo. Una vez que se abre, para saber que nuestra maleta fue abierta, este señalizador que está en verde se vuelve rojo para que nos indique que alguien revisó la maleta en el aeropuerto oficialmente. Ya. El candado viene seteado en 000. Ahí se puede abrir. Para cambiar la clave hay que bajarlo acá. Se cambia la clave, por ejemplo, vamos a colocar 777. Se vuelve a levantar y ya quedó la clave en 777. Ahora que está en 777 podemos bloquear, colocamos cualquier número y el candado está cerrado. Lo vamos a colocar en 777, que era la clave nueva que colocamos, y el candado se puede abrir. Y esto se puede hacer las veces que queramos. Vamos a volver a la base inicial de 000. Y nuestro candado está cerrado nuevamente en 000.